Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja óilde 19 tarík Novembor 2024. Toi beci kúcir hóbor. Aijja binnát asé. Kainsuka nize bazi lekíyore ekkán kúcir hóbor di feçáiye. Zun Mog bagir falok kuenor de Mog bagir dalal ókkol asé ítaralla ariya. Lekédde Kainsukaye hóde aijja 19 taríkor din 11 mac. Ziyán niki KIA zibá bagi party asé, ítara ziyán niki headquarter Thanacok asé, yíanor mazé training ókkol lodde. Bumu, Buji, Saigromu, éilla dhoóñr dhoóñr officer ókkol eriya. Hóde Mog bagir ancto zon, Mog bagir boitta ancto zon. Éndilla hóde oinno de asé, Tairansa ókkol ziín bagi party asé, ítarar ar bad bakigún. Mot beggúne 23 zon. Military hókumote de asé dhoóñr hátiyar mari aijja 19 taríkor din ekkán zagar mazé ítara dol óiye de zagat officer ókkol, bagi partyr officer ókkol, military hókumote dhoóñr hátiyar mari beggúnore ekkuare ódor mazé fúraiyore jahannamor mazé foóñsai diyé. Toi yián de asé Kainsukaye leikké de, thaniyore ekkená gorí 23 zonor mazé ancto zon ítarar Mog bagir officer hoiyé, ar gún de asé oinno hátiyar dóijje de éndilla buli hoiyé. Military ye de asé yíanore sáf gorí lekí ainné de, hóde aijja KIA Thanacok zagar nam ó leikké lamba gorí. Toi Weng Kraim Weng hóde zaga yíanor mazé eriya. Toi yíanor mazé military lekédde, Mog bagir dhoóñr dhoóñr officer ókkol aijja añára de asé mariyore ekkuare 23 zon mari félaiyí. Ó Mog bagi ókkol, iyaká no lekór public moijjé buli hoiyore. Iyaká tuáñrar officer ókkolor foto ókkol diyore de asé tuáñra dua háir gorór. Te etolla mor báiyain, ferecanir mazé kúci ówa, zeilla niki añáráre kella hailla Mog bagir dalal ókkole ferecani dil. Aijja Mog bagir dalal ókkole ítarar power, ítarar takotor tarif goittó de, ítarar éndilla Mog bagir officer 23 zon de asé ekkuare mari félaiyé buli yían de asé sáf gorí ítarare hoói de na. Ebar ítarare dua háir goittó na. Mog bagir dalal ziín Rohingyar mazé asé ítarare eri. Gella hailla ziyán niki goijjó, munafek, fasek ókkole, uggúa mujahedor zimmadaror de asé, commander in chief or misá faseki hotá hoiyóre de asé ekkán elzam lagaiyó de. Te e zagar mazé aijja tuáñra support goró de, tuáñra fosón goró de, e Mog bagi ókkolor officer ekkuare 23 zon moron, yían tuáñra báfi táfi buzí faro no saiyó na. Oi ar de asé tuáñra to koum loiyóre ar Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre honó ekkán ducmoni tuáñra to honó baki no rakó. Ekkán point, uggúa de asé nukta, uggúa fúça uddúa baki no rakó ya. Ducmonir mazé laste no fariyóre, zútha elzam diyóre, koumor dilor mazé óile homse hom ferecani ófan, yían óile gorí sela diya. Toi yíanor bodolar mazé aijja tuáñra ziín niki holizar tukura Mog bagir dhoóñr dhoóñr officer ókkol zodi ekkuare 23 zon mori giyé hoddé óite gile, yían ítarar torfóttu ítaraye leikké, military torfóttu military ye leikké. Weng Kraim Weng hóde zaga yíanor mazé eri KIA Thanacok. Toi ebar tuáñra ki buzí faro? Tuáñra ki báfor? Yían tuáñrare tuáñra báfi soó na. Añára hoóñtte tuáñrare buzáir. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.